Ҫурчӗ кермен пек, анчах унта пурӑнма майӗ ҫук. Ҫӗрпӳ хулинчи нумай ачаллӑ ҫемье ниепле те ҫӗнӗ вырӑнта тӗпленеймест. Ҫак кӑткӑс лару-тӑру мӗнпе ҫыхӑннӑ? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. 2011 ҫулта Олег Каримовпа Олеся Кузьмина мӑшӑрсен виҫҫӗмӗш ача ҫуралсан саккунпа килӗшӳллӗн вӗсене Южный пӗрре микрорайонта ҫӗр уйӑрса панӑ. Амӑш капиталӗпе тата ҫамрӑк ҫемье федераци программи пулӑшнипе вӗсем 2014 ҫулта ҫурт хӑпартнӑ. Малтан кунта шыв та, электричество та пулман. Администрацие пулӑшу ыйтма кайрӑмӑр. Вара унта вӗсем пире ним те пулӑшу параймарӗҫ. Аптӑранипе вара Мускава президент патне ҫыру ҫыртӑмӑр пулӑшу ыйтса. Нумай та вӑхӑт иртмерӗ, пире шыв кӗртсе пачӗҫ, свет кӗртсе пачӗҫ. Ҫемье ку лаптӑкпа ытларах ҫулла усӑ курать. Сакӑр сотый ҫӗр ҫинче пахча ҫимӗҫ ӳстерет. Хӗлле вара ҫуртра пурӑнма май ҫук, сивӗ. Кунта сӗтел-пукан вырнаҫтарса тӗпленесси пирки ӗмӗтленмелли ҫеҫ юлать. Эпир ҫак пӳлӗмре кӑна пурӑнма пултаратпӑр халь. Ак диванне те илсе килсе лартрӑм эпир кунта ачасене, мӑнуксене ларса канма. Батарейсем те пур пирӗн, ӑшӑ ҫуккӑ только. Телевизорне те куратпӑр эпир. Анчах та газ ҫуккӑ. Газ пулсассӑн эпир пӗтӗм пӳлӗмне пурне те ӑшӑтма пултаратпӑр. Шансах тӑратпӑр эпир газ парасса. Ку ҫивӗч ыйтупа ҫемье икӗ ҫул каялла Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне те ҫитнӗ. Республика тата район влаҫӗсем ҫынсен нуши пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Южный пӗрре микрорайонта 75 ҫемье кил-ҫурт ҫавӑрнӑ. Ҫӗрпӳ администрацийӗнче ӑнлантарнӑ тӑрӑх, ку тӑрӑха ҫут ҫанталӑк ырӑлӑхне ҫитерме пӑрӑхсем тахҫанах хунӑ. Газ валеҫекен шкафсене те вырнаҫтарнӑ. Мӗнпур тытӑма сыпӑнтарса хута ямалли ҫеҫ юлнӑ. Ӗҫсене тума 100 000 тенкӗ пӑхса хунӑ. Администраци халӗ ҫакӑн валли подряд организацине шырать. Ку ыйту ҫитес тунтикун уҫӑмланмалла. Ҫавӑн чухне газ хӑҫан парассине татӑклӑ калама пулӗ. Подрядчике палӑртсан та микрорайона газпа тивӗҫтерме пӗр-икӗ эрне кирлӗ пулать. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫеҫ ку тӑрӑхра пурӑнакансем кил ӑшшине туйса илӗҫ. Ҫул тата урам ҫути тӑвасси пирки вара калаҫма иртерех. Ку ыйтусемпе ҫитес ҫул ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Виктор Степанов.